Tsali khu 215, 215. Tsali khu 219, 219. Tuo. Jisu Khrista u rhakelie kenei se, Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba pete kelushüyawe. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu, Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor. Tsali nu uko tashüketuo, Eli Rükosanuo Kerho, tsali krüta, Eno Mhasituo Kire, mechü tsali khu 330, 330. Zhapu se bu kesieso di puotei selietuo. Ketho die kephrü, eno Ruopfükotuo nu di Ketholeshü Keweu, eno li Kevirhini Michieo Ketholeshü Kesau, kecha kechü, eno li Kezazonuo Kedicü deacon, tsie uko bu kesieso di puotei selietuo. Daniel thuthe 7, khusokhu 9 nunu 14ko tso. Daniel thuthe 7, khusokhu 9 nunu 14. Puo tsügei tsayieu liro, N nhie n nhie nu ketuou mhodzü nunu tsapie kechü. A meho tha ru, kedibako pie thechüko nu balie. Tsiu n nhie n nhie nu ketuou, puo kediba nu balie. Puo pfhenie krapie pekrie tuoi, mu puo chüthae chümia kevipfü mhie. Puo kedibae mia ketu chü, tsiu puo thuoko rei mi ketu chü zo. Mia rüchü chü par sidi puo mhodzü nunu kru par. Mia nienie kechü puo lie chü, tsiu 10,000 chü 10,000 puo mhodzü nu tha. Mia ketsoketuo la dienyabau chülie, tsiu leshüdako lhalie. Siro mhakieu kemelhakecü dieko kepu la a sie mehoshü. Sidi a meho tha tse, khunuou dukhriwa, mu puo mou bie pesuowa, di mi nunu thewaketuo la kelhouwa. Siro khunuo kekreiko la zowe, uko mia mho dieliekeviu zorei chü seta. Derei uko kerheiro zowe, puotei huo mu do puo la chü pechashü. Siro a theva gei zie mhoko meho tha tse, themia nuou rhei kemhie puo teigei kimhuko nunu par. Sidi puo n nhie n nhie nu ketuou ki vor, sidi sü mhodzü nu vor thalie. Siro mia mho dikecü mu zapuzayie, tsiu kedikechü pie puo tsüshü. Themia peteko, seyieko, tsiu die kekreikreikecüko bu puo lie chütuo di, puo mia mho diketuoue kechachie di baketuo zo. Süu jütalie lho, mu puo kedi rei pekawalie kelho puo zo. Tsüketso. A tsie phrüshüketuo Pesikeshü thuthe 22, khusoku 12 nunu 21. Puo tsügei cayieu thela die mu ja keshü, puo lha 371. Hare, a mhai vorzhie, kehoupuorei puo mhatho kheki sü chüpie tsüketuo la a zhakhra setuo. Ae Alpha mu Omega, therieu mu thelau. Kehoupuorei u pfhenei menyiwa di, kerhei pürbou nu volie kesümia, mu kharuko ze di nadiu nu lelie kesümia theja kepfütho. Derei tepfüko mu themuko, siro pierüko mu mia ketuokhriko, tsiu terhuo rhei kerüsuoko, siro teidzükecü mhatho chü, u nei kezako, u nei keza khe chazutsa batuo. A Jisu, kehouko la zapu die hau, a dielieu bu ketsepie nieko ki shü. A David miau mu puo yieu, ziekroi keza khise meu zo. Sitse Ruopfüu mu yasau, vorliecie, isi. Siro kehoupuorei rünyükeliemia vorlie, sicie. Tsiu kehoupuorei keterhüu vorliecie. Kehoupuorei kerhei pürü mengu kezhamia miathuo di lieliecie. A kehoupuorei leshüda hau nu siedze dieko kesiu bu menuolie nuya. Kehoupuorei mha huo pie süko pero, Ukepenuopfü rei leshüda hanu thupie keba thepeko pie puo petuo. Kehoupuorei leshüda hau nu siedze dieko vawa ro, Ukepenuopfü rei leshüda hanu thupie ketuo nadi kemesau mu kerhei pürbou geinu puo ya pejüwatuo. Mha hako zapu chükeshüe puya. Ketho zo, a mhai vorzhie. Amen. Vorliecie, Niepuu Jisu. Niepuu Jisu ngukemezhieu bu kemesako pete ze baliecie. Amen. Keze di Kepenuopfü ki kekhruo mu theja chalietuo we. Haleluya, teigei keba hieko kekhrietho hieko Puo Jihova. N pezie mu n za tshe we Niepuu. No teisozha kevi bavüdo puoma kere ha pie hieko mia puopuo kecü tsü lashü. Hieko mia puopuo kecü bu n kinu kesürho ngulie di Niepuu la ler di, thie n kemesa n kerüsuo teisozha hau nu keze di n kemesa rüsuoki nunu n rüsuo laliekevi no chüpie hieko tsükeshü hako la, kethezie pie n tsüshüya we. N za bu zapuzayie mu thetshe therhu pfü sakelieu chüliecie. N kedi bu di vorkelieu chüliecie. Kekhrie kemesa Niepuu a Jihova, no hieko mia puopuo kecü khrie ngumezhie di, hieko bu teisozha süru pevo hieko mhathoko chü cha hieko thetse nu tuo. N kinu theja puorhi kekreikecü nu no peso geinu perüpie hieko kechu chüshü di, hieko bu se di hieko neikelieko a Niepuu, hieko rei süko se la di puotei hau nu n thezie lashütuo, n tshe n rhu lashütuo la ler n phi nu baliete we. No hieko mia puopuo kecü kelhou nyüshü, hieko melou nu rei hieko rüchü kesashü, siro a Niepuu hieko n kethezie se di n phi nu keler hako lielie di, ja lapie hieko mia puopuo kecü kelhou gei lashüshücie. Kekhrie kemesa Niepuu a Jihova, siro hieko kijü hau nu kelhou, kephouma kijü nu lhoukeba la hieko mhathoko nu rei, mha kehoupuo nu rei a Niepuu hieko diepu die sünu rei n mhodzü nu kekrü kedi la tuotaya we. Teisozha pevo kecüko nu a Niepuu hieko n mhodzü nu kekrü kedi kephouma mhatho chükewako la, no hieko kejo kemu kephoumako rei va lapie hieko tsüshücie sidi, no hieko mia puopuo kecü khruo lashü, khruohi lashü, hieko nu rei chü kesa lashü sidi hieko bu puotei hauha Niepuu n rüsuo tei hauha hieko la puoma re thor kecü sidi hieko bu ketho mu ruopfü nunu keze di n rüsuo di n theja mu phrekelie tei chücie. Kekhrie kemesa Niepuu a Jihova, siro hieko mia puopuo kecü tsiedo n pfhükeler hau nu hieko kenei rei, hieko nousuo rei, hieko pie kere rei kekrei phre di ler n phi nu ba we. No hieko ngumezhie di, hieko mia puopuo kecü kecha rei rünyüshü, hieko kedipuo mengu di n phi nu ler shi a Niepuu. Hieko pu mo rei no hieko kelekemedo peteko si, hieko kedipuo menguya shi, hieko kedipuo n ki chaya shi. A Niepuu, no mha peteko dozü se di hieko pfhe bayakezha ba hieko Kepenuopfü kecü la, no ngumezhie di puorhi kekreikecü nu ja lapie hieko mia puopuo kecü tsüshücie sidi hieko bu puotei hau bu hieko peteko la theja tei puo chü di, n theja mu phrelie di la pakeliemia chücie. Kekhrie kemesa Puo a Jihova, siro puotei hau nu hie donunu huomia kechükenyü rei chü di kerüsuo tei hau mengu zo shierei vor tsolie kemo kekra ba we. No n kerüsuo tei hau rei ze di, japie uko mia puopuo kecü tsüshü, n kekuo dzie chapie uko bieshü, uko nyüshü sidi u lhou mezhie u kechükenyü peteko nunu rei u bu thie n kemesa n kerüsuo tei hau rei ze di n geinu rülikelie tsiu no n medo ro chükeshürhoi lashücie. Hie krünuoko mia kekra u zha kevimia chü di a Niepuu n zapu chü vor di, u tsa u chie la nu u ba u zhü nunu rüli bate, hieko puotei hau nu süko rei va rükra pie n ki shüya we. No puotei hau ze di, uko mia puopuo kecü rei chü pekuoshü, uko chü kethepfushü sidi uko bu uko ba uko zhü nu rei u nei mu kepelecau sipie metsümecie pfü di n thezie ba zoliecie. Hie donunu mia kro puo u mhatho mhachü la, u süphrü la kepecie nu tuota di, kerüsuo tei hau mengu zo shierei vor kepekrolie mote, Niepuu no thie n kemesa n kerüsuo teisozha haha ze di uko bu rei thechü kehoura puotou rei kepele nu thepfu tuoliecie. No uko ze tuo kecü mu thie n kerüsuo teisozha kecü si di uko bu uko peteu se n tsü di kehoura tuo rei n die ze nu lhoutuo keliemia chü phrecie. Kekhrie kemesa Puo Jihova, siro Puotei hau nu hie nuonuoko Sunday school nu kepekroyakezha, kerheiro puoma kere kekra uko khadu kekreikecü nunu, uko kepethamiako rei ze di puotei hau nu n rüsuo bawe. No japie hie nuonuo hakoha mia puopuo kecü rei tsüshücie. Sürho sürhei khapie uko tsücie, Ruopfü kitsatie kethepfu khapie uko tsü phreshücie, sidi uko bu, a Niepuu, cie uko nhicu medzü nunu n kepele cau si metsü mecie shierei, uko zha uko meseu nu n za pu kevimia chü phreliekevi no japie uko tsücie. Siro kerhei kemesa Puo a Jihova, uko kepethamiako, kepethapfü Sürhovinuo mu puo ze kejo duo di, uko rhie uko hie chü di hie nuonuo hako chatha rüguokezhü, kepethamiako kelhou la rei kethezie pie n tsüyawe. No puotei hau rei ze di japie uko mia puopuo kecü kelhou gei rei süsü, uko khruo uko khruohi shü, sidi uko bu medo kemhie nu, hie nuonuoko hakoha rüguo mu chatha pie n kedi nu süzhü zoliecie. Kemesatho kerükrietho Puo, no hieko khruokeshü se di hieko bu hieko rüsuo mhathoko rei chü sedelie thate n pezielie. No japie hieko kehou tashükethau, hieko kepethau zo shierei tsüshü, puo khruo puo khruohi sashü, sidi puo bu n medo kemhie nunu, rüsuo mhatho ha sedekelie kemhie thela ketso se voshükelie chücie. Bazha seshükebapfü shierei, cali krüta chükethau zo shierei kelhou la n pezie we, japie unie kenienie kelhou gei rei shücie. Siro, shierei n ketho kerhei die phrüpie kezakeshünie shierei, a Niepuu no japie unie kenienie rei tsüshü siro, phrükeshü tsüko geinu hieko mia puopuo kecü bu rei theja mu phrelie, rünyülie mu se hieko chatha chülie di Ruopfü kitsatie n penuo sakelie rei chü phrecie. Zapu cali nu shierei n zapu chüshüketuomia zo shierei a Niepuu no japie u tsüshü, u khruoshü, u khruohishü, no theja kevitho khapie u tsükeshü, u pfhe kezivi hakoha se di uko bu n zapu chükeshü geinu, hieko kerüsuo nu kepekro keba peteko bu rei n theja ngulie mu uko bu rei n theja ngucie. Puotei hau nu Niepuu, shie n chalie chüshükethako, hie deaconmiako kelhou la rei n pezielie Niepuu. No ja phipie uko tsücie, uko khruoshücie, uko khruohishücie, sidi uko bu, uko mhatho kehoupuo nu zo shierei, uko lietho nu zo shierei, uko kevitho se di n zapu chüzhü zoliecie. Tsiedo n ketho kerhei die se vor di hieko petso perheishüketuo, hieko kepethapfü Kethosenuo kelhou la rei n pezie, a Niepuu no thesie tsie nu puo kedalie, puo kenhelie, mu puorei no puo kiekeshü n pfhekho pfülie di par di n zapu kevimiapfü puo chü, mia kekra la theja chü, mia kekra chü kethepfu, mia puo zapu dieko geinu rei mia kekra bu Ruopfü kitsatie u dodzüliekezhako la rei n pezie thorlie a Niepuu. No tsiedo rei puotei hau nu n ketho kerhei die kikecü kro puo khapie, puo melou nu puo petsüshü di puo bu se la vor hieko pethashütuo zhie shi. Puo bu se di n medo kemhie nunu, n zapu chükeshü geinu hieko tsiedo kerüsuo nu kepekro keba peteko bu n theja kesa mu phrelie di la pakelie chücie di puo zapu rei pie n peleshüyawe. Kemesatho kerükrietho a Puo a Jihova, hieko mhatho chükelieko la kethezie pie n tsüshü. Süla sa voketuo pete rei khapie n kekuo dzie nu n peleshü, n bu hieko rüsuo mhatho sede therie nu thela ketso se n medo kemhie chülie nu, a rhakelie Niepuu Jisu Khrista za se di n ki cha mu a mezhie meloshüyawe. Amen. Ketho die kether kephrü. Levimiako thuthe 21, khusokhu 1 nunu 24. Ketholeshü thuyie kesau puo lha 141. 141. Levimiako thuthe 21, khusokhu 1 nunu 24. Zievoko kemesa. Jihovae Mosa ki, Aron nuonuo zievoko ki pushülie, uko mia puo bu rei u themia donu kesiamia la u perhuwa hie nu shülie. Morei puoüpfü phusepfü, puo nou pfü nyi moluo kecüpfü la we puo thuo puo perhulie vi, puo kepenuomia cü la. Ukoe uko tsüthielie lho, morei uko teimia khieko thielie lho, morei uko chügeilie lho. Uko bu thethenumiapfü morei thenu rhuketapfü lielie lho, morei puo nupfu puo khakewapfü lielie lho, zievoue puo Kepenuopfü kitsa mesa zokecü la. Mu zievomia puo nuopfüe thethelie di puo thuo puo pie keza se ro, puoe puo puo pie keza se zo, mi pie puo thewatuo. Puoe kesia mo keba ra volie lho, morei puo puo perhulie lho, puo puo morei puo zuo la nu zorei. Mu puoe rüphou sepfü puo lietuo. Puo kitsü kinumia donu puo nuonuoko bu keza seta molieketuo la, ae puo chü kemesa shüyakecü Jihova zocü la. Aron ki pushülie, n seyiemia phou pete nu rei lotso kemomia bu Kepenuopfü kecütsa khashütuo penuo vo lho. Morei puo phi, morei puo dzie tseketamia. Aron zievou seyie lotso kemomia puorei bu Jihova ki rüsuo khashütuo penuo volie lho. Puoe lotso kemo puo bakecü la, puo bu Kepenuopfü kecütsau khashüketuo la penuo volie lho. Derei puoe pfhe kelhau kiki vorlie lho, morei rüsuo bau penuolie lho, puoe lotso kemo puo kenyi la, puo bu kemesa chüko za sewa molieketuo la. Ae uko chü kemesa shüyakecü Jihova zocü la. Sidi Mosae Aron tsiu puo nuonuoko mu Israelko ki pushü. Mha se Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietuo. Tsiedo deaconko bu chalie chüshütha. Uko mhako kengulieta liro, tsali krütanie bu ketse tsali nu uko ta lashütuo. Pete keze sie thalie di ketse tsali tsü. Pete pezie. Kepesikecü tei, kerieu nu, Eno Seyiekhrietuo Sekhose Deacon, Sales Day Convener bu puotei selietuo, süsieu nu, Enoli Keneihekhonuo Belho, kehou nu kethupfü bu puotei selalietuo, unie sekewa sie, mia krapfhe, Senior C Cell Group Leadersko bu tsali nu zhapu chüshütuo. Jisu Khrista, u pete kelakelieu za nu, mu kehou mhaze huo do za nu kenei se di, tsiedo puo rüsuokeler pete kelhou lashüwe. Kepenuopfü ketsekevi, Kepenuopfü kekhrie ngukemezhieko la, kethezie thetsherhu pete pie Kepenuopfü kerükrietho Kepenuopfü tsüshüwe. Teicie hanu uko kehouki kechüu la sales day puo chütuo di mharhülie. Mharhü sedekelie nunu, nie mia puo cü kecha nu kekhruohi kekhoya vor thie tsokezhüko la, therie nu nieko pete kepezie pie kepesishüwe. Kecha nu, khakeshü nu, tuokeshü nu, merei nu kekhruohi vor di uko, thiewe vor di uko mhathoko chülie, u chükhriekelie pete la rei kethezie pie Kepenuopfü tsüshü. Nie mia puo kecü, nie kevitho-u se di Kepenuopfü zapu chükeshü. Chüliekeviu nu, zapu nu kekhruohicie di nie ki, u mezhie melokeshü, nie ki chakeshü nu, miapuorei, pacü panuota mo di, nie kevitho-u se di, Niepuu zapu le pezha di, nieko zapu nu kekhruohi vorkeshü pete la, kethezie mu kepezie pie nie pete petso mu pesishüwe. Kepenuopfü bu uko zapu hako geinu, zapu zayie chüsakelie chü thienyü. Uko sales day puo chüliete. Thie Dioba sales day chükelie sie thie Dioba seu te. Tsiedo uko sales day nu tsieketso lerkelie mu uko mhapfhükelie süsü pie di kepesishünyü di share puotei hau se thate. Tsieketso Kepenuopfü kekhrie, Kepenuopfü ngukemezhie nu uko teicie hanu rüka kor puo pfhütuo di uko mharhü chü di mhachü vor. Kepenuopfü la nu thepfu di mha rhü vor we mu Kepenuopfü japie uko tsü di uko bu mha kezha chülie, mha kezha pie uko theja chü lakelie süko la rei Kepenuopfü pezie ba we. Uko tsieketso mha lerkelie rüka kor puo lakh 30, nyie 30 di krie 9 hie 73 süsü ler di uko kinyi keseu cie nu ler bate mu mha pete chükelie pete la rei Kepenuopfü pezie. Uko mhatho hako geinu Kepenuopfü bu, Niepuu kerükrietho nu keba Niepuu Jisu Khrista bu zapu zayie chüsakelieu chücie cü u kecha mu u kemengu we mu pete rei kepelemia kerekeshü, kepelemia krodi chü di mhachükeshü nu mha kezha chüliekezha kepele ngushü di u ngo we mu Kepenuopfü japie u kehou tsükeshü, kepelemia kecha rünyü di uko khrokeshü süko pete la Kepenuopfü thezie ba mu nie mia puo cü la Kepenuopfü thezieya we, nieko puotei hau la nieko pezie we. Jisu Khrista u rhakeshü za nu kenei se di nieko kelhou lashüya. Tsiedo ABCC Sunday School Teachers Training teicie 52-u Kuda Village Baptist Church nunu kehouzhie, Eno Kezhaketuo Associate Pastor, Eno Li Sürhovinuo Associate Pastor, mu nhicuko kepetha chü kevor, mu cie chü keba kro puo sa di cumia ze kepekrote, kecha nu uko va rükra bacie. Kemesa kiya chütuo keba, Uyievio, Eno Li Vizotuo mu late Kenyiwelie Mere unie nuou, mu Neilasanuo, thenie zha 31, khise ba 11 ki, Sakaba Baptist Church nunu unie kiya chülie di, thehe sie, ba 1 di puotei ki, Yasau ki nunu thehe chütuo zhie. Yasau ki liro Pikhel Christ King Church khroki ba. Zapu hau nu vo di japie Yasanie tsü siro thehe nu rei kepekro phreshünu di kikru kitsatie nu u kehou tsüphrü pete kieshüwe. Angami Mission Dilie thenieu khrü la se par bate pieyakezhamia nie za meho di chülie rei viwe. Vorketuo zha kecha kehou zhü kikruko la kecha chütuo, kecha kehou tei liro thevatie ba 5. Vorketuo Niepuu zha nhie World Sunday School Day, hadu Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor Niepuu zapu chüshütuo, siro nhicuko krotho nu khadu kekreikrei zhüko rei zapu chüshütuo, nie kecha ki kehouchie hau la cha ba siro sürho phre ba di peteko la vor krodi chü di Kepenuopfü rüsuocie, nieko pezie. N kepukeshü kemhie di, tsiedo Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, tsie puo bu die kepu teiu selietuo. Jisu Khrista, u peteko rhakelieu za nu kenei se di, tsiedo Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba peteko kelhou lashüya. Puotei kevi puo ngu lakelie hau la Ukepenuopfü pezie. Niepuu die kerünyü nu Kepenuopfü bu japie pete chükesa lashükelie chü thenyü. Ketholeshü nu leshüda 66 ba, kerükitho nunu vo pesikeshüu ketso. Zhapumia puo pukecü, Satan-e Ketholeshüu puo neiya mo. Ba hurei leshüda pete donu rei kerükitho mu pesikeshü leshü hanie ha puo nei kemotho. Kekreilamonyü, kerükitho leshüu nu Ukepenuopfüe Satan rüsewa, puo thela chülo tsowaketuo pushü. Mu vor di pesikeshü leshüu nu Kepenuopfü Jihovae pukeshü sü chütsishükecü la, puoe leshüda hanie ha ngukemecütho ikecü puo pu. Ketholeshüu nu thuthe keriethonie, kerükitho puo mu kenie, mu thuthe thelathonie, pesikeshü 21 mu 22. Thuthe dia hako nu Satan-e tuo mo. Mu uko kerükitho mu pesikeshü leshü hanie ha mehoshü ro, kerükitho nu Ukepenuopfüe tei mu kijü hauha chüshü, mu vor di pesikeshü leshüu nu Jisu Khrista la vor di kijü hau thela chüwakecü ngulie. Leshüda hanie ha mehoshü tse, Ukepenuopfü die puo sedeu Puo therie, puo tieu mu puo thelau unie tesü se vor di kemethu kekhiekeshü rhi puo nunu ngulieya. Kerieki tho nu Ukepenuopfüe kijü hau chüshü, mu pesikeshü nu Kepenuopfüe tei kesa puo mu kijü kesa puo chülashütaketuo süsü ngulie. Kerieki tho nu Adam kerieu, kijüu gei ketuoko pete mho kekhaketuo Adam kerieu chüshü. Mu pesikeshü leshüu nu Jisu Khrista, Adam kenuou Jisu Khrista thuo puo kedi, puo thuo mha pete mho kekha, mha pete mho ditaketuo süsü pushü. Kerieki tho nu kijüu gei yasapfü keriethopfü Eve ze vor di Adam kerieu tsüshü. Mu pesikeshü leshüu nu Khrista kehou süsü puo kepelekoe puo yasapfü chü di Adam kenuou ki Jisu Khrista ki votatuo kecü pushü. Kerieki tho nu uko kesia kerietho mu rüse kerietho ngu. Derei la vor di pesikeshüu nu Jisu Khrista geinu kesia puo thela chüwatuo. Kesia ba sa motatuo, mu rüseu rei thela chüwaketuo pukeshü ngulie. Kerieki tho nu kephoumau la nu, kephouma bu Ukepenuopfü Jihova mhodzü nunu themia nuo chü kho seta. Derei la vor di pesikeshü leshüu nu Jisu Khrista geinu themia pete mhodzü puo ze kese laketuo süsü pushü. Mu kerieki tho leshüu nu Satan-e puo phi hapie kijü zieu gei sü therietho chü. Derei vor di pesikeshü leshüu nu, kijü zieu geinu Satan peka penyü lo tsowatuo, puo bie pejü tsiwaketuo süsü pushüwe. Apostle Johan pesikeshü leshüu thushü, mu thuthe 1 khusokhu 1 nu, Jisu Khrista thuo puo Puo kinu ngukelie mha die hako pie puo pesi pengushükecü pu. Thuthe 1 khusokhu 18 mu 19 nu, Jisue Johan ki, Thuliecie, a rhei tuoyakezhau, no kenguko, tsie vieko, tsiu hasie chü vorketuoko thuliecie, idi Jisu Khrista thuo mha pete, chü vorketuo dze pete rei hie lapie themia nuo mhie ngu chükeshü uko bu hanu ngulie. Puyakezha puo nu, themia kekra pesikeshü leshüu ha, phrü kekra kewa prei, mu pu kekra kewa rei preiyakecü la. Ketholeshüda 66ko pete donu rei, pesikeshü leshüu ha phrü petsatho mu pu petsatho chüya idi sikecü puorei puya. Zhapumia puo Dr. V. Beauchamp kecü themia haue pukecü, pesikeshü leshüu ha kehou nu tsüphrümiako la rünyü kenyütho, mu zhapu chüyakezhamia la pu petsathokecü leshü puo we, puoe süsürei pu. Uko va kekra kepuyakezhau sü, Ketholeshü hau we Ukepenuopfü die. Ketholeshüu pete Ukepenuopfü kinu haphra kepar die. Timothi kenieu 3:16 nu pukeshü hauha, uko va kekra süsü kepuya. Hanu ketuoko pete Ukepenuopfü Jihova die. Mu Kepenuopfüe puo die khakeshü, puo chüshüketuo süko sü pete rei puoe pedzü perie siedzekesimia tie nunu pupie tuoketa süko sü ngulie. Mu puoe pukeshü süko, pupie ketuo süko pete chütsi vorzhie zo. Chütsi tuo zo, mu sütuoi di thela teiu nu chülataketuo dze hauha rei puoe Ketholeshü Keweu nunu, siedzekesimia tie nunu pupie tuoketa uko va kekra süsürei ngulie. Bahurei Daniel leshüe vor di pesikeshü leshüu nu thela tei, thela nu chütaketuo dze pupie ketuo hakoha pu pekrathokecü Ketholeshü dze kethumia süsürei pu. Daniel-e Ukepenuopfü thuo pie puo pesi pengukeshü, zie mho hakoha ngukeshü ki, mha hakoe mhapuorei kijüu gei vieko mhie mote. Puoe mha hako ca lako silie kenjüte. Süla vor di Daniel thuthe 12, khusokhu 8 mu 9 nu puoe sie, ae puo ca puo la puorei silie mo, sidi ae sie, a Niepuu, mha hako geinu kedipuo chü partuo ga si. Ukepenuopfü puo die kela di, n chau nu volie, Daniel. Kekreilamonyü die hako pekhriepie ba zo, mu thela teiu vorkemochie khapie ba zotuo, sisü. Khrista vor di puotei thelau chüwakemochie si. Jisu Khrista vorkecü nhie nu, hau mo ha, hau pu ba mo hakecü siliekevi chüshütuo tsü Ukepenuopfü siedzekesiu ki süsü pu. Apostle Johan bu nu, cayie se nunu pesikeshü leshü hauha thushü. Thuthe 1 khusokhu 19 nu puoe Johan-e se, thuliecie, no kenguko, puoca voketa vieko, tsiu siro cie vieko, cie chükezhü, cie teiu nu chükezhü vieko, mu cie sie chü vorketuo vieko thuliecie idi pushü. Süla pesikeshü leshüu we, ketholeshü peteu, puo tie tesü kemere se vor di puo thela chükeshü rhi puorei sünunu rei ngulieya. Pesikeshü, kekramia die nu liro Revelation isi. Mha puo, keyapfhe puo pie, yapie ba di, keyapfhe sü lhewa di, pa sü sieku, keyapfheu sietsaku kedipuo ba shikecü, themia pete bu nguliekevi chüshüketa, süsü nunu pu. Mu hanu, pukeshüu sü, mha peteko thelau sü, Jisu Khrista rübei zo. Mha pete Khrista geinu zo. Voketako rei, vorketuoko rei, cie chükezhüko rei, mu vorketuoko pete thelau sü, Jisu Khrista rübei geinu zokecü sü pie u pesi pengushüwe. Uko tsiedo keze di, pesikeshü thuthe 1, khusokhu 1 nunu 3, haki hanu, leshüda hau we, uko la, kikemhie tuokecü puo shikecü mhaca die mehoshünyü tha. Mhaca puo liro, leshüda hau we, Jisu Khrista zapuzayie dzeu rübei pukeshü zo. Puoe mecuo nu kethau. Hanu thupie ketuoko pete Jisu zapu chüshükecü khusokhu 2-u nu sü pushü. Voketa dzeko, süsü sietsenu themia chükeshü, themia krüketa, Jisu Khrista vor di kijü hanu lhoukeshü, krus geinu siashü di rheila siekelie. Mu hakoha, voketa dze hakoha pete rei, khunhie puo Jisu zapuzayie chü di la vorketuou la chükeshü zo. Tsiu siro cie chükezhü dzeko, süsü thie cie we Khrista kehou teiu te. Mu puo kehou tei hau nu chükezhü hakoha pete rei, khunhie puo, puo la vorketuo sü la dojükeshü. U dojü chü di preparation chükezhü zo, kecü nunu pushü, mu vorketuo sü we Jisu Khrista. Puotei sü vor tsokelie nhie, puoe puo thuo vor di puo kepeleko zelietuo. Sünhie sü themhi pete puo ngutuo. Sidi puo kepelekoe puo ze di puo kedi nu votatuo. Mu peleliekemokoe pejopie kechachie keka mizie nu shüwatuo idi Jisu Khrista zhapu chü tsishü. Puoe therieu va vorkecü nu we, puo zayieu kevie pietuo. Süu we keyapfheu sieku nu kevie pietuo. Derei puo kenuou va la vorkecü nu we, keyapfhe sü lhewa di puo zapu zayieu pete pie pesi pengushütuo kecü Niepuu Jihova thuo sü pie u pengushü. Mu sü tse, Jisu Khrista therieu va vor di mia bu puo dukhriwa, puo nguwa. Derei kenuou va we vor di puo kedi pesielietuo. Therieu va we kemenga phikecü puo nunu vor. Derei puo la vor kenuou va we zapu zayie chü, therhu kepfüthou chü di vortuo. Therieu va we pephi pedu siu gei pfü. Derei puo vor kenuou va we puo kedi ba kerükrietho gei pfütuo. Therieu va we puoe mia kethekemia puo chü di vor. Derei puo la vor kenuou we, niepuko mho niepuu chü di vortuo. Mu therieu va we puoe kelakelieu chü di, kephoumako kelashüketuo la vor. Derei puo la vorkenuou we, capiu chü di, kephoumako pete pejowaketuo la vortuo. Sünhie sü puo zapuzayieu hie la pie pesi pengu tsishütuo. Mu puo ketho cau pie puo mhathoko pete gei shütuo cü pie u pesishü. Uko pesikeshü leshüu peteu mehoshü ro, thuthe 1 nu ngukelieu sü, hau le, hau pu bale idi keyapfheu lhewa di Jisu Khrista khapie u mhodzü nu shükeshü ngulie. Thuthe 2 mu 3-u nu Khrista rübei kehou tsüu zo. Thie chükezhü hako pete tsüu sü Jisu Khrista rübei zokecü sü pie pesishü. Thuthe 4 mu 5 nu Khristae Ukepenuopfü kuonuou mu puo kediba u ngokecü, tsiu siro teigei ketuoko pete puo rüsuotuokecü pushü. Thuthe 6 nunu 16 ketso Jisu Khristae Ukepenuopfü nupfhüu pie kijüu gei shütuo. Satan ze di kegituokecü sü pie u pengushü. Thuthe 19 nu puoe kediko mho kediu, mu niepuko mho niepuu chü di vortuokecü pushü. Thuthe 20 nu puoe Satan penyü lo tsowatuo, mu puo thuo capiu chü di themia nuo dienya thelau kecütuokecü pie u pengushü. Mu thuthe 21 mu 22-u nu, puoe Jerusalem kesau, mu tei kesau mu kijü kesau mho niepuu chütuokecü pie u pesishü. Puoe Alpha mu Omega, therieu mu thelau, mha peteko puo geinu sede, mu mha pete puo geinu puo thela chü latuokecü pushüwe. Mhaca kenieu tse, kedipuo la pesikeshü leshü hauha thushü ga? Morei kiüdi Ukepenuopfü puo mharhü hako ha pie themia nuo pesi pengushü ga? Thuthe 1, khusokhu 1 nu, Ukepenuopfü mhachü mhaishüketuoko pie puo kituoko pesi pengushüketuo la puo die hako pie Johan ki pushükecü pu. Mu hanu kituoko kecü hau tse, Greek mia die doulos, puoca bond slave isi. U thuo u kha tsipie mia puo khrükhroshü tsishü di, puo die kethomia puo chütuoketa hau hanunu pu. Süla themia kehoupuorei Khrista khrükhro tuo kemomiako la we, pesikeshü leshüu we uko la puoca jü. Mu ukoe hanu thupie ketuo ca lako rei lelie kenjü. Kekreilamonyü hanu thupie ketuokoe pete Jisu Khrista mu puo zayieu dze rübei pukeshü zokecü la. Themia süko la we, pesikeshü leshüu sü ketholeshü nu leshüda thelatho sü ketso zo. Derei thie uko Jisu Khrista khrükhro tuoketako, uko puo kituoko la we, hanu thupie ketuo diekoe, u kelakelieu Jisu Khrista zapuzayie chü vorketuo, u Niepuu Jihova thuo pie u pesi pengukeshü dieu zokecü ukoe sü siliete. Uko Kepenuopfüe mha peteko kekha se keba Kepenuopfüu, puo rübei future, u mhodzü zatie chü vorketuo, siedze nu chü vorketuoko puo rübei süko pete kesiu zo. We themia mha kesitho zorei, we mia puorei, siedze, thiesie chü vorketuo dze süko sü silie kenjü. Satan zorei sü silie kenjü. Mhanu Satan-e siedze nu kitatuo shikecüko si bakecü sie, puoe mhakipuorei therie nu Ukepenuopfü petsu sie lho zo. Puoe puo thela kekau kemerie chü zoketuo sü silietuokecü la. Derei Satan-e siedze nu kitatuo shikecü puoe sü si mo. Puoe kenya mhasi puo, mu kerütsekecü zivi puo tupfü di themia nuo se keci tuoyakezha zo. Sirei uko Kepenuopfü Jihovae mha pete sikebau, puo thuo, puotei thelau, thiesie chü vorketuoko, mu süu sie rei kitatuo shikecüko pete si mu süu pie u pesi pengushüwe. Zhapumia puo pukecü, we siedze vieko la u nou meca se morosuo isi. We Khrista kepelemiako, siedze nu kitatuo shikecü, uko thie we süu la u nou meca se morosuo. Kekreilamonyü uko thie siedze idi puyakezha, süsü uko khunhie puo vo di sünunu u kechachie kelhou teiu pevotuokecü la ikecü puo pushü. Abraham Lincoln-e pu di nu, siedze, future, hanu mha u kenei kezhatho sü, mha haue khunhie puo vayo puo rübei u ki voryakezha zo si. Mu süsü ketho tuo zo. We khunhie puo, phiha puo puo di nu tuo u mhodzü tsatie chütaketuo, mha chüshüketuo kekhotho, event kerükrietho, süsü u Niepuu Jisu Khrista diketuo tei süsü penuo miemie vo zhie. Mu themia kehoupuorei puo kedi nu lelieketuo la, u bu u dojüliekevi puotei pie u tsükeshü sü rei phihayo puo, cie ikeshü puotei süyo sü rübei pie u ketsü zo. Jisue hau dze pukecü Mathi thuthe 24 nu, puoe pu di sie, nie rhorhüi pfü baliecie, nie rhorhüi pfü di pfhe la ba zolie, co balie, nieko nie Niepuu vorketuo teisozhau mu puo bavü dou sikemo la idi. Co balie, rhorhüi pfü balie, cietatie, idi nu u dojü pfü di pfhe si thalie nukecü, vorketuo uko Niepuu Jisu Khrista thuo süsü rei pie uko ki pushüwe. We kehoupuorei u mhodzü tsatie, mhathochie puo, program kemeyie puo vorzhie liro, süla pejü perie u dojü chü di, chüse chü u dojü baya. Morei mha kemichie puo u mhodzü tsatie vorzhükecü siliro, pejü perie süla u ki rei, sünunu u yalieketuo la u dojü chü di chüse chü baya. Mu sükemhie tuo di, sükemhie di thie uko bu thela u siedze sü silie. Sü silie di nu thie ikecü puotei hanu menuo, u ki rei mu u dojü pfü di lhou thalieketuo la, Ukepenuopfü thuo vorketuo dze hako hapie uko pesi pengushüwe. Mhaca seu tse, phrapie ukecü Jihova thejau. Leshüda hanu Ukepenuopfü phrakeshü, phrapie tsükeshü, u tsükeshü puo thejau rei sü hanu ba. Khusoku 3 nu kerietsa pukeshüu nu, kehoupuorei siedze dieko phrü peto, tsiu süko rünyülie di thupie kezhüko chü zeyakezhamia theja kepfütho isi. Pastormia puo, Dr. Adrian Rogers, puoe pukecü, we teisonhie kecha chü di Kepenuopfü bu japie u tsünu di, u kecha metsi, Niepuu japie a tsücie, japie a tsücie di puo ki puo theja chaya. Mu we, va kide puo Kepenuopfü bu japie u tsünu di puo ki chaya shi, süde puo we puo dieko phrü, süko chü ze di lhoutuoya mo mo shikecü leshücie, puoe sikecü puo pu. Uko ketho die hau nu uko ki pukeshüu, kehoupuorei siedze dieko hakoha phrü, rünyü mu chü zelieyakezhamiako theja kepfütho idi pushü. Thie Khrista kepelemiako, hanu ha rünyükelie mu phrükeshü hanie ha kekrei. We Ukepenuopfü dieko phrü mu phrü la la, phrükecü shierei phrü la li, va kekra sü phrü di rünyülie moto tuotalie vi. Thuthe 2 mu 3 nu, puoe thupie kehou thenieko tsükeshü hanu, die puo, pu la mu pu la la di, kehou pete ki pu cü zhükecü süe, kehoupuorei unie kenyimia bu rünyüliecie. Unie kenyimia bu rünyüliecie idi die hauha kehou pete nu pu la mu pu la la cüshü. Thie mia krünuo puoe, puo nuoyo ki, a pfhe rünyüliecie, a die si tuoliete mo, rünyü tuoliete mo ikeshü ki, puoe pukeshü die süsü, mha pfhe puo chü di puo nuoyo nieto kikecie nu lete ikecü nunu merüya mo. Derei puo pukeshüu puo nuoe süu liepie puo melou nu chülie di, chü mu ze mu meji tuolietuo ikecü kemerüu se di, a pfhe rünyüliete mo ithaya. Mu sükemhie di, sükemhie tuo di nu thie Ukepenuopfü dieu phrü, rünyü di süu liepie u melou nu shülie, di süu rünyü tuolieketa zhapumia chü di süu chü ze di lhou thalie keliemia we theja kepfüthokecü, theja hako pie puo vie chütuokecü pushüwe. Kepenuopfü Jihova die hakoe uko la theja kezha puo chüte. Kekreilamonyü hanunu Ukepenuopfü mharhü kevie pie ketuo, u ngo zokecü süko hie la pie uko pesi pengushükecü la. Uko bu hanu sikelieu sü, kedi baue kediu vie, yasapfüe yasau vie, mu kedikiu we kediu vie. Uko peteko rei sü si, mu hanu sü tha kemetsümecie pie uko kieshü. Puotei sü vorkecü nhie, puotei thela sü vorkecü nhie, Jisu Khrista kediko mho kediu we, kedi bau gei batatuo. Mu puo kehou, puo kepelemiakoe, puo yasapfü chü di, Jisu Khrista yasau ki votatuo. Mu Satan mu puo siedzikoe, Ukepenuopfü nupfhü diemiako chü di, kediki kesuotho, kechachie keka mizieu nu cütatuo kecü pie uko pesi pengushüwe. Hau nu Kepenuopfü die pupie ketuoko hakoe, uko la theja kezhatho puo chüte. Kekreilamonyü haue, Niepuu Jihova die hakoe, u siedze kemerü mhicieu pie uko tsüshüwatakecü la. Hanu pupie ketuokoe, uko siedzeu bie petu peleshü mhicie pie u tsüshüwatakecü la. Blondin, themia hauha puo kero gei chatuo si sekecü la, themia meyie sekecü puo. Puoe thechü rükrie sekecü geinu zo shierei, kero khepie hatsa khie nu lutsa khie vo bakecü sünu, tuotuo vo tsolieya, süla puoe meyie se. Va puo mia puo puo ketso di, Blondin, no kikemhie di tecüta mo di, tuotuo vo lutsa khie tsolieya ga idi puo ketso. Puoe themia hau kiepie puo penuo phirlie di, le vo lu nu, a tuo vokecü mede tuo nu, raka chüpie kechü, suna, themvü puo dapie keba, no ngu mo mo si. Puoe sie u, a sü ngu ba sisü. Blondin-e puo die kela puo se, themvü lu ha, a mhicie, a kemerü müu le, a kero hanu chatuokecü ki, a mhi di mo zo di, themvü luyo meho tuo di, puo rübei meho di tuo puo ki voya, süla a tecüta mo di tuo vo tsolieya sisü. Thie kekhrie kepelemiako, uko kepele kelhou hanu, uko kemerü müu sü, Jisu Khrista la vortuo kecü süwe, uko kemerüu te. Puo la vortuo, mu we thie, puo la vorketuo hauha meho terü zo di, teisonhie süla u do jüpfü di, tuo puo penuo miemie vokezhü tei hau nu, pesikeshü nu Niepuu Jihova die pie u tsükeshü hakoe, uko kemerüu bie petu perheikeshü, mhe petukeshü theja puo chüte we. Kehoupuorei Khrista pie puo kemerüu chülie di nu, puo ze keseketuo la, puo pfheko rünyülie, puo dieko chü ze di, puo phisiu nu tuo tuozhükeliemiakoe, Jihova die hanu pupie ketuo thejako pie puo vie chütuo tsü Niepuu die uko ki pushü we. Mhaca dieu mu thelau tse, puoteiu, khusokhu 3, 2 tsa, 2 nu pukeshü, kekreilamonyü puoteiu penuo teiketa la si. Puoteiu penuo teite, ukoe, puotei süsü kidepuo u penuotakecü leya ga. Thie Khrista kepelemiako, ukoe thela teiu nu lhou ba, thela teiu nu, uko kijüu teiu meho vorshü liro, therietho nu, sietsenu kijü, tei kijü chükeshü teiu, süsieu themia krüketa teiu, süsieu Jisu Khrista kijü hanu vor di lhoukeshü teiu, süsie Jisu ze teigei la khoketa teiu, mu thelau Jisu la vorketuo teiu, puo la vor di kijü hauha thela chüwaketuo teiu. Mu süsie, thie uko lhoukeba kijü haue jütatuo, sidi kepeleko, Khrista kepeleko ze, tei kesa, tei kesau mu kijü kesau nu votatuo, mu peleliekemoko mizie nu votatuo idi, Ukepenuopfü Jihova thuo, dieu thuo hakoha uko ki pushü. Süla kijüu teiue hakemhie di vor, mu Jisu Khrista ze teigei khoketa, sünhie sünu kijüue puo thela teiu sedete. Khrista ze teigei khoketa, Mhakechüko thuthe 1 nu pukeshü. Bavüdo sünunu kijüue puo thela teiu sedete. Mu hau dokiko, Kehouki puorei Jisu Khristae mhai vortuokecü, ukoe sü pfhe di thela teiu nu lhoukebako. Pitor kerieu 4:7 nu pukecü, mha pete thelaketuo penuote. Süla nie melou tsiphri, mu nie mhale menuo di cha balie, idi. Teicie 2000 kezie voketa ki Pitor bu thela teiu penuote idi pushü. Korinthmiako kenieu 10:11 mu 12 nu, we puotei thela nu lhoukebakoe menuoliecie idi pu. Filippiko 4:5 nu, Niepuu penuo bate idi, teicie 2000 kezie voketa ki, we puotei thela nu lhoukebako, lhou baketako isi. Mu Niepuu penuo teitakecü Paul bu süsü pushü. Jakob bu pukecü, thuthe 5 khusükhu 8 nu, Niepuu kevor tei penuoketa la si. Johan bu pukeshü, Johan kerieu thuthe 2, khuso 18 nu, a nuonuoko, thela teiu penuo bate, siro Khrista ngumvü vorta zhükecü nie silieketa tuoi, cierei Khrista ngumvü kekra sier bate, süu geinu thela teiu sü vor batacü we silieya idi. Teicie 2000 kezie voketa ki thela teiu vor batacü we situo batacü hauha pushü. Mu hakemhie di, Ketholeshü nu puoteiu te, puoteiu tso bate, puotei thela vor u penuo tei mu ukoe sünu lhoutuote idi pukeshü hakoha pete rei, teicie 2000 kezie voketa ki putuote. Di siliro kita ga? Themia süko sü puoteiu chie kekrütuote me? Simoto. Simoto zo. Thie kekhrie kepelemiako, uko we, teicie 2000 kezie thela teiu nu lhou vorta zhiekecü. Ukoe teicie süde puo, thela teiu nu lhou batacü uko sü rükrashüke. Mu thie we, ndu ki rei uko sü penuokote. Ketholeshü Kesau nu kelhoukiko ki rei uko cie we, teicie 2000 kezie thela tei sü penuokote. Apostle Paul, Johan, Pitor, Jakob, mu hakoe, uko teiki Jisu Khrista vortatuo kecü sü merü tuotuoketa, sikecü mese tuo. Uko kelhou teiki Jisu la vorketuo sü ukoe sü vortatuo idi putuoketa, ukoe sikecü mese tuo. Kekreilamonyü Jisu Khrista ze teigei khoketa nhie nu kijüu we puo thela teiu sedetakecü la. Mu sükemhie di thie uko Jisu Khrista kepelemiako rei, sükemhie di nu uko rei Khrista thie vortatie, puo vor mhai vortatie, puo thie vortatie kecü hau pie u kemerü chülie di nu, we rei süla teisonhie u kesepfü, u dojüpfü di lhou thakelie mese tuote we. Kekreilamonyü ukoe thela teiu nu lhou bakecü la. Puoe therieu va vorkecüu zo shierei, puotei tuo nu vor, puotei tuo nu vor, puoe bavü doyo puorei rie mo, zi mo, morei bavü do puorei menuota mo, derei puotei tuo nu vorkecü Ketholeshü sü pu. Galatia 4:4 nu pukeshü, derei puotei tuo vorlie tse Ukepenuopfü puo nuou ketseshü di thenumiapfü puo geinu lhou vor isi. Mu sükemhie di puo la vorketuo, second coming, puo la vorketuo rei puotei tuo nu puoe la vor zotuo. Malaki siedzekesiu we Khrista la vorketuo teiu pie niaki kethu mhie zotuo cü khusokhu 4 nu süsü pushü. Niaki kethu kikemhie ya shi uko peteko rei süsü si ba. We miapuorei sü tesü pezü rei lieya mo, morei sü khu kemenuo rei lieya mo. Thie kijüu gei kemedonya mhasi kemeriekecü sierta zorei, miapuorei niaki kethu tei süu we bie kedilie kenjü. Niakiu we puo thuo puotei tuo kinu thu par di kijüu va pezie shüya. Mu u kelakelieu Jisu Khrista rei, puo thuo puotei tuo kinu puoe kezie kezhatho chü di kijü hanu la vor u zelietuo. Thie kekhriemiako, uko we thela teiu zasiko pfhe ba mo. Puotei thela vorta liro, zasi hako hakoha chü vortatuo ho idi pupie ketuo, zasi süko ukoe pfhe ba mo. Luki haki terhü kechü, diekrie kramia miatatuo, seyie puo sie, seyie puo ngumvütuo idi pupie ketuo di hakoha, hako chütsi vorta mo mo ga, Hako vor u tso bata mo mo ga, morei süu teiki zasi pupie ketuo, luki haki pekriekecü, kiükisü, dzü di, chüterhü, thepe theruo, mu kepeka, kra mimie, vortatuo idi pupie ketuo hakoha chü vo bata mo mo ga kecü ukoe zasi hakoha yopuorei pfhe ba mo. Derei ukoe mia puo pfhe ba. Süsü uko kelakelieu Jisu Khrista la vor di uko zelieketuo, ukoe puo pfhe bakecü zo. Mu puoe mhai vortuokecü, kehouki puorei mhai vortatuokecü, Niepuu die nu uko ki pushüwe. Sünhie sü themia kehoupuorei Khrista kitsa tuoketako la we, u kenei kezhatho chüketuo. U kenei kezhatho chüketuo teisozhau. Derei Khrista kitsa tuo moketako la we, kemerie chü zoketuo. Thedzü kezitho teisozhau chütuo tsü Niepuu Jihova die hanu pie uko pesi pengushüwe. Themia Jisu sikecü nu, Jisu puo la supuo shi idi Jisu sikecü nu, mia kekra la we, puoe nuoranuoyo puo chü di penuo kijü hanu vor we. Nuoranuoyo puo chü di puo penuo pie perei bu mhacüyakezha khuyo puo gei zhülie idi, u mhaleu nu Jisue nuoranuoyo puo chü di vorkecü süketso kinu puo situoyakezha zo. Kepelemia kekra la we, Jisu Khrista krus geinu a kephoumako la siashü di rhei la siete. Puo mha Jisu sikecü, puo mhasi, puo mhaleu we süketso ki tuoyakezha zo. Derei thie uko we mha hakoha pete rei silie, mu sürübei zokemo puo khunhie puo la vortuokecü süsü rei si tuolieketa la. Ukoe sü si tuo baketa la, süla uko we voketa vieko, puo kepenuo, puo seu, puo rheilakesieu, puo kemesa ruopfü, hako pete liepie u vie chü ketho chülie di, tsie we thela teiu nu puo ze keseketuo la teisonhie u dojü pfü di lhou thalie kemorokesuo teitou vor di uko tsote we. Thela tei hauha we, Jisu Khrista la vortuokecü, u bu süu pie u mhasi chülie di nu, sü si tuolie di tse pfü batacie kecü sü mote. Morei sü si tuolie Jisu la vortuokecü sü silie di, pfhe keba ki, u thuo u nei u nuko chü, u thuo u medo chü di nu, lhou di pfhe baliecie kecü sü rei mote. Derei we, puo la vorketuo sü huo vokezhüko, sü merü, we sü la lhouketuo zo, mu sü la nu we khunhie puo, u teisozha, u thelau rei sü la nu, sünunu puo thela chütuokecü, sü si tuolie di we sü huo zhüketako we, we puo zhapu nu, khunhie ki, kepele nu lhou pevi miemie kezhü mesete. Voketa zhadu do ki rei, zhadu do hau nu we Khrista kepele, a kepele nu thetsikuo parliete. Morei voketa teicieu ki rei, tsie thie teicie hau nu we a Khrista la lhou pevi kuoshüte. Morei ndu ki rei thie we a Jisu Khrista ngupie a nei kuote. Tsiedo ki rei tsiezhü we a Khrista khriekuote. Mu hakemhie di, uko bu we u phiha metsi, khunhie, puotei pete nu u phiha metsi, puo penuo miemie di lhouzhü morokesuo teiu vor di uko tsote we. Thie Niepuu bu u kehoupuorei khruohishü. Japie u tsü di nu, sikecü kepele, sikecü kemerü, sikecü kekhrie pie u vie chü di nu, khunhie ki, teisonhie, we lhoukezhü hanu, u phiha metsi, u Niepuu penuo miemie kezhü tei hanu, Khrista khrie miemie, puo ngupie u nei miemie di, puo penuo tei pfü tha di, puo ze kesekeliemia chüge. U Niepuu Jisu Khrista, kehouki puorei puoe mhai vor di, uko ze puo kedi nu votatuokecü la. Kepenuopfü dieko la puo pezie we, Niepuu bu puo dieu geinu japie, pete tsüsashükelie chücie. Kepethapfü n pezie, ketho kerhei die se kehou rüchü lakeshü la. Tsie uko keze di thekha tsali chülietuo, thekha tsali khu 181. 181, tsali krütanie bu uko ta lashütuo. Jisu kevo kheko nu vo nyü mo zo me, no n die khapie Jisu tsünyü mo me, no teigei khonyü ro Jisu die peleliecie, no uko medo chülie. Jisu, puo n chü kemezhülie vi, puo zie n nu chü kemesalie vi, puo zho keviko le n chülietuo, siro no puo medo vi chü situo. No n kerei ki rei lhou nene tuo nyü mo me, Jisu Khrista bu n khrietho chü nyü me, no n hie chü di puo lie chütata nyü mo me, puo uko medo chülie. Jisu, puo n chü kemezhülie vi, puo zie n nu chü kemesalie vi, puo zho keviko le n chülietuo, siro no puo medo vi chü situo. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu, mhatho pie nie pelekeshü pete nie nei shie di, share di hanu zhapu chükeshüko, siro uko kerüsuo tei hauha meza pie zhapu nu shükecü pete pezie. Ki ketsokeshü Enoli Nurhevinuo Khezie mu Enoli Asabu Liezietsu. Siro nie kepelemia kehoupuorei, Niepuu kerüsuo rhu, kepelemia kekrothokecü hauha rhu di, vor di uko keze zhapu chükeshü la peteko pezie mu peteko la u nei we. Tsie uko keze mechü kecha chülie di kehou bu tsilietuo, mu mechü kecha teiu nu, Niepuu die nu u rüchükelie hauha se di Niepuu ze kerüchülie, Niepuu thezie shü, mu u nounyü huo baliro süko sü se di Niepuu ze kerüchülie di, tsiedo kehou bu tsikelie chütuo we. Tei pesotho gei keba kekhrie Niepuu, no n nuonuoko rüguo ze vor di, hieko mia puo kecü bu keze kepekro kekrotho di, n kerüsuo nu, n zhapu kecü nu, puotei hau pevokelie la hieko kethezie pie n tsüya. N nuonuo chükelie, n pelekelie, n sikelie, hauha pie hieko kenei chü mu hieko kelhou nu, hieko siedze kemerü puo ba sakecü, hieko bu süko sü rükra le medo di hieko nu thepfu di, hieko mhodzü tsatie huo voliekevi, n ketho kerhei die nunu tsiedo hieko rüchükeshü n dieko la n pezie we. Thie hieko bu n geinu, hieko kenei ngulieyakezha, hieko mezhie, hieko tsopfüko nu rei, hieko bu n meholie di, n kinu kerüli ngulieyakezha, hako ha pete la n pezie we. Tsiedo hieko vor di kekrothokelie hako mho gei, no japie peteko tsüshü, thechü hanunu hieko la pa di cha kekreikecü nu hieko tei pevo votuo. Hieko mhatho mhochü, hieko kechükelie, hieko cha kekreikecü nu, hieko bu theja chü, n kekhrie ngukemezhie nu lhou di, Niepuu hieko kelhou hauha se di, mia la theja chü mu n za chü kemeyiekelie kelhou nu, u phre la volieketuo no theja pie peteko tsüshükelie chücie. Jihova bu japie n tsülie mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie, mu n khrie n ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie, mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.